Baen ma gondang sompa-sompa i. Las padu ma do angka silas ni roha i. Baen dame ma na so tau baktu i. baen hami tu hamu di dongan nami. Sai Tuhanta tong na manggohi pasupasu. Emma tutu, raja nami. Asa sahat solu tinogu tu bontean. Nunga sahat be sude nasa angka sahali nami dohot meme nami tu hamu amangboru nami. Sahat hita luhutna tu panggabean parorot. Emma tutu, raja nami. Jadi on pe amangboru, asa lean hamu jo tingki tu hami ate. Alana adong pangidoan ni angka hulahula nami dohot boru nami. Boha di hamu hulahula nami, tulang nami, Manjuntak. Sude tulang nami. Boha? Mangido be hamu na marjoget. Sada hata, ndang pola marjoget be hamu. Suang songon i ma dohot boru nami. Nah, asa adong dope na tingki, asa marjoget hamu. I do jalo hita, inang. I do. Boha, boha, botongku. Asa joget hamu, pangidoanmuna. Wah, dah. Oh, catat dohot tongko. Jadi botong. Jadi hamu angka gabe, inang. Gabe, inang. Hami laho manortor ma hami angka boru. Oke, baik. Dan hamu ma jo musikna. Dang. Sip, dang. Sip, bocah bortu, bocah hengkok. I do, bocah bortu, bocah bortu. Anggo dung do huujungi hami nama on. Gabe, raja nami. Oh. Jadi songon i do parmusik nami. Gabe, amang. Adong hata ni natuatua, tinahu inna muat tio binahen tu panuatan. Asa baen damang sitiotio dohot hajahatanna i. Bang, adong saut ro modom. Oh. Sepi jo, amang, dah. Olo, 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 olo. Dohot tulang nami Pakpahan, bona tulang Sinaga, bona ni ari Sinaga, tulang rorobot Simanungkalit, hulahula na marhahamaranggi Pakpahan, hulahula na marhahamaranggi Sinaga, hulahula na marhahamaranggi Tambunan, hulahula na marhahamaranggi Jawa. Asa ro ma hamu tulang, nantulang, tu pogu ni alaman on. Hulahula naposo, Harianja, Pandiangan, Nainggolan, Simatupang dohot Siburian. Songon i ma asa niatan nami tu hamu raja ni hulahula nami saluhutna, mulai sian ginjang sahat tu toru. ma tondimuna angka ibebere nami, dilului ma angka panambang. Ima tutu. Sahat ni jolma i na sahat ma tu bontean. Boi ma sahat horas pir hita rongkang tu jolomuna. Sahat ma hita tu panggabean. Ima tutu. Tamba ni tu ise. Dan jadi sada ma hata nami ate, boru. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Digokhon do joujoumuna di ari na uli di bulan denggan on i. I ma dipasahat sulang pahompu hamuna, i ma bere nami tu raja ni ulamuna, i ma raja i Nambela. Hami pe las roha nami. Jala hubereng hami do sada ni rohamuna, manjangkon hami tulangmuna, bona tulang dohot hulahula naposo nangkin marga Sinaga. Las roha nami, asa balintang ma panggabe tu pandapotan sitadoan. Asa arimu gabe ro maranggi, hubereng hami denggan do hamuna marsipaolo-oloan. Ima tutu. Songon i ma di hamu amangboru. Boan hami ma songon boras pir nangkin na huboan hami nangkin. I ma tu bagas bona nangkaningan. Asa pir ma na pongki maol-maol parjaloan. Asa pir ma tondi muna julu juma di hamu nang pangomoan. Ima tutu. Na sahat ma solu, na sahat ma tu bontean na Tigaras. Na sahat dibaen hamu ulaon, i ma songon batu sulang, pasahat batu sulang hamu tu hulahula Nambela, asa sahat ma tu saluhutna horas jala gabean. Boti ma songon. Olo hami udur, boru, bere dohot ibebere. Anggo diboan hami pir, boras pir, pir ma inna pongki, balu-balu pansalongan. Pir ma tondimuna, julu-julu ma pangomoan. Di apala sadari on marlas ni roha hita saluhutna. I ma di bulan na denggan on, naeng ma setahun Natal hatutubu ni Tuhanta Jesus Kristus. I las rohanta ate. Jadi songon i ma, songon na diboan hami nangkining boras pir. Didok na tua-tua, pir ma inna pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma antong tondimuna saluhutna, luju-luju ma nang pansamotan. Ima tutu. Balintang ma inna panggabe tu pundakku sitadoan. Arimu antong gabe, denggan do hamu marsipaolo-oloan. Ima tutu. Andor halumpang ma inna togu-togu ni lombu. Andor titi ma togu-togu ni horbo. Nang sarimatua ma hamu pairing-iring pahompu, sahat na marnini, sahat ma i antong tu na marnono. Sahat ma inna solu, sahat ma tu bontean Sandang Padage, tinogu ma i toho antong di rondang ni bulan. Nunga sahat di apala sadari on dipasahat hamu sulang-sulang pahompu tu hulahulamu marga Sinambela. Sahat ma hita leleng mangolu, horas jala gabe, sai tongtong ma diramoti Tuhan. Gabe horas. Musik na hombar tusi. Songon on raja nami. Jolo mula. Mula-mula i do jalo. I do. I do. Ayo, kita mau ujung. Iya, mula-mula do amang parjolo. Baik, kamu mah jo. Godang mula-mula. Siap-siap kita, mana-mana kau udah. pasupasu nami. Asa dohonon ma sahat ma solu na sahat ma tu bontean Tigaras. Nga sahat hita saluhutna di bahen hamuna, i ma songon ulaon, i ma ulaon pasahat bantuan sulang, sai sahat ma hita saluhutna horas jala gabean. Jadi songon i ma hami raja nami. Tong do alusanna. Baen ma kono sitio-tio, las padoma. Partingkian on na boi hami ro pasahat batu sulang ni pahompu. Dison huboan hami tudu-tudu ni sipanganon. Asa songon nidok ni natua-tua ma raja nami. Asa tintin ma na tinopa, golang-golang pangarahutna. Tung songon i pe na boi tarpatupa hami raja nami, hami pargellengonmuna. Sai Amanta Debata ma na manambai pasu-pasuna. Sidok boti ma hami raja nami. Gabe ma tutu jala horas tangan ma. Baru tu dongan tubu. Dongan tubu. Jalo, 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 sator simpel, ido. Baru tu sitiap boru nami. Sitiap boru nami. Baru tu boru suhut. Boru suhut, boru tubu. Jalo hamu. Boru tubu, ndang adong be? Pasahat hamu. Hector Maria, molo so adong manjalo. Dia muse boru, gorai torus. Baru tu dongan tubu nami na adong di huta on. Tu dongan tubu na adong di huta on. Unang sai unang hami manjalo, angka dongan tubu na ro. Jalo hamu. Olo. Bisa ma, oke, oke. Jalo. Tu dongan tubu nami. Torus so na boru. Tu dongan tubu nami na ro sekitar dua pada aja pasang terang saya pada sila. Tidak kok kolam mas. Saya tahu. Baru sanai tu boru, tu boru parorot. Boru parorot, na boruna. Jalo hamu. Oke. Nah, jadi apa buat? Apa? Bagot na marhalto, dolok na marrobean. Horas ma hami na manjalo tudu-tudu sipanganon na sian hamu. Ditumpak Debata ma di hamu singkat ni na mangalean. Songon i ma nang di bagasan partingkian on. Ro ma hami hula-hulamuna marga Sinambela. Huboan hami do dison dengke sitio-tio mardongan indahan las. Dalan nami ma amangboru martangiang tu Amanta na martua Debata, asa anggiat ma tio mual inumonmuna tu angka ari na mangihut, sahat ma angka na taparsinta. Murur-urur hamu tu dolok tu toruan angka na marhula boru. Tumpahon ni Amanta na martua Debata tu angka ari na mangihut. Molo tung songon on pe na boi tarpatupa hami amangboru, marbau tanduk marbau holi-holi, otik sipir ni tondi godang sibutong-butong. Asa sititi ma siompa golang-golang mambahen langguna. Otik so sadia dengke na boi tarpatupa hami hula-hulamuna marga Sinambela, Amanta Debata ma antong anggo na manggohi di angka pasu-pasuna. Gabe ma jala horas. Ima, di na tercapai cita-citamuna, di na laho manggarar sulang-sulang ni pahompu hamu tu hula-hulamuna marga Sinambela. Asa dohonon ma tutu, asa lam tu tiona ma antong mata ni mualmuna, tu tiona angka pansarianmuna. Asa tongos pantonggom ni Amanta Debata di hamuna, ditambai ma di hamu angka pasu-pasuna. Adong do hata ni na tua-tua na mandokkon: Sinaek ma inna siangkangan mangalompa aek las. Simonang ma inna siampudan manarui mual tio. Sai tiap taon ma tutu pinomparmu naek kelas. Monang ma di tingki ujian. Ima tutu raja nami. Songon i ma di hamu bere nami. Otik so sadia pe dengke na boi pasahat hami tu hamuna. Las ma rohamuna, las ma roha tondimuna. Sinuan ma inna bulung, sinuan ma inna jabi-jabi di tonga-tonga ni huta. Horas ma tondi baring dohot tondimuna. Ai nunga dapot be angka sinangkap ni rohamuna. Ima tutu. Mauliate ma hita saluhutna. Ganjang umur, denggan pansarianmuna, tio do mual siinumonmuna. Suang songon i do namboru. Asa be laengkon dohot ibotongkon, asa tung sulang-sulang ni pahompu. Sai ganjang ma umurmu, sarimatua ho tu joloan on. Boti ma dohononku di hamuna saluhutna, laengku dohot ibotongku, hami sian tulang Pakpahan. Boti ma. Gabe ma raja nami. Ale Tuhan, mangido mangelek hami tu adopanmu, jongjongi ma ulaon nami on. Tatap hami Tuhan. Tuhan Jahowa Debata Amanami, marudut dope annon ulaon nami on. Ho ma tongtong nami di tonga-tonga nami. asa anggiat sada rohana sian hami paranak dohot parboru. Pasahat hami asa gabe gogo Tuhan di pamatang nami, margogoan Tuhan mangulahon angka ulaon nami, tarlumobi ma mangulahon hombar tu lomo ni roham. Godang na dosa nami Tuhan di ngolu nami on, badia do anggo Ho. Jumolo so sahat dosa pangalaosion nami na maralo tu asi dohot holong ni roham. Asa tama hami Tuhan manjalo pasupasum na godang i. Jalo ma hami Tuhan jalo olo i. Holan mangasahon goar ni Anakmu Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Dibagi ma jagal, dibagi jagal. Ris di Serang, barat, timur. Di Jolo Jabu terutama. Di Jolo Jabu diutamakan. Jadi di hamu sude saluhutna angka raja ni hulahula nami, nang angka tutur nami, sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon i pe sipanganon na tupa hubaen hami, sai Amanta Debata ma manggohi pasupasuna. Tu hamu parhobas nami, di angka donganta na marsipanganon, angka parsolang, asa parade hamuna angka ito, angka lae. Songon i ma sahat ni pandok nami. Gabe da, gabe. Naeng ro ma hami mandapothon dongan nami, baen hamu ma musik na hombar tusi. Dilehon di hita hahipason, boi hita marlas ni roha di sadari on. Jadi, saotik sidohonon nami, hami sian boru dohot bere dohot hulahula. Naeng ro ma hami laho pasahathon silas ni roha nami, amang dohot inang. Jadi di haroro nami on, las ma rohamuna ate. Unang tilik hamu nion na i piring on. Alai tilik hamu ma di haroro nami on, las ni roha nami on, laho mandapothon i ma na mangulahon ulaonta sisadari on. Gabe ma hamu tutu, inang. Jadi songon i ma amang pargonsi. Gabe, inang. Inang, sipasahaton nami ma silua nami on, asa marlas ni roha hami, bahen ma musik na hombar tusi. Gabe, inang. Musik apa ini? Ditobus Jesus i, hamu sude tegema i, silas ni roha tu pungkahi. Songon i tingki i, dung jumpang Jesus Tuhanta i, berarti na mangajari ahu, tarbaen ma las ni roha ahu. Songon i tingki i, dung jumpang Jesus Tuhanta i. Holong ma rohangki, nunga so be mago i. Hatana ro manatap ahu, mangajari ahu, tarbaen ma las ni roha ahu. Songon i tingki i, dung jumpang Jesus Tuhanta i. Sai paia ma Jesus di ngolunta, pangoluhon ma nang hatana i. Taulahon ma lomo ni rohana, taparam na jat di roha i. Molo Jesus do mian di rohanta, di ngolunta talas ni roha. Hadameon ngolu ni pardagingon, di Tuhanta rade do i sude. I sude na tinompana i. 7.700.000 ma saluhutna. Ate? Oke. Jadi, mauliate ma tutu. On, untuk kita, untuk dari kita, untuk kita do, ate. Jadi, tung songon i pe nuaeng. Songon na boi tarpasahat hami. I ma 7.500.000. Didok, ha? Didok natuatua. Sititi ma inna sihompa, golanggolang ma inna pangarahutna. Otik so sadia pe na boi tarpapungu ema-ema. Sai Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Ima tutu. Mangungkap sian sadari on sahat tu angka ari na naeng ro, lam sada rohamu. Alana gabe tiruan ma nian punguanmuna on di angka hami saluhutna. Sai anggiat ma nian di pangurupionmuna sijulojulu si 500. Anggiat ma tu dengganna digunahon amparangku on. Anggiat mambahen denggan di keluarga. Asa anggiat nian tung pe na holan hata mauliate na boi hudokkon hami tu hamu. Anggo adong di atas ni hata mauliate boi do dohonon nami. Olo, mauliate do. Olo. I do.